Иджыблагъэ Налшык къалэ гуфӏэгъуэ зэхыхьэ щекӏуэкӏащ. Ар ехьэлӏат жылагъуэм и Александровкэ хьэблэм щыпсэу зэщхьэгъусэхэу Сомгъурхэ Музэчыррэ Лимозэрэ зэрызэдэпсэурэ илъэс щэныкъуэ зэрырикъум. Зэгурыӏуэрэ зэдэӏуэжу, гугъуехьри гуфӏэгъуэри зэдаугуэшу апхуэдиз илъэскӏэ зэдэпсэуа зэщхьэгъусэхэм мыр я япэ хьэгъуэлӏыгъуэт. Аращ бынхэм, благъэ-ӏыхьлыхэм Музэчыррэ Лимозэрэ я гуфӏэгъуэр зэраӏэтыным, нэхъ дахэ, нэхъ гукъинэж зэращӏыным зэфӏэкӏыу яӏэр щӏрахьэлӏар. Музэчыр къыщалъхуар Лэсчэн Етӏуанэ къуажэрщ. И адэ Сомгъур Хьэрун жылагъуэм зымыцӏыху дэстэкъым. Ар а зэманым республикэм зи цӏэр щыӏуа Кабардинкэ гупым и къэфакӏуэт. Къуажэ-къуажэ къакӏухьурэ ауэдэ къыхахыурэ ауэдэу зэхуахьэсауэра Кабардинкэр. Ди адэ мыгъуэр ауэдэу арикӏ къэфакӏэ ищӏэт абыми, арикӏ 35 где-то абы я зэманыра 36 года зауэ къэхъеихукӏэ хэта Кабардинкэм. Ди анэр сороковой годым къашати, къыщашам щыгъуэ Къэжэр Индрис я пшынауэу зэрыщыту псори нэкӏуауэ щыта ди адэ мыгъуэ къыдэлажьэхэр. Иджыри къэс уей псохэм нэхъыжьыӏуэхэм жаӏэжым, ауэдэ хьэгъуэлӏыгъуэ ди къуажэм зэи къыщыхъуакъым жаӏэркъым нтӏэ, ауэдиз Кабардинкэ къакӏуэу джэгунтэӏэ. Ауэдэу жаӏэжу зэхэсхыурэ ауэ ауэдэу зэрышауэ щыта ди адэмрэ ди анэмрэ. Унагъуэ иухуа къудейуэ Хьэрун Хэку зауэшхуэм докӏ икӏи уӏэгъэ хъуауэ къегъэзэж. Зауэм хиха фэбжьхэм къыхэкӏыу пасэу дунейм ехыжащ Хьэрун. И щхьэгъусэ Нащхъуэрэ сабийхэм я нэхъыжь Музэчыррэ зауэ нэужь зэман хьэлъэм къихьа гугъуехьхэр я пщэм къыдэхуащ. Унагъуэм зыщӏигъэкъуэн мурадкӏэ Музэчыр пасэу щхьэгъусэ къешэ икӏи Налшык къалэ къоӏэпхъуэ. Второй Лескен къуажэра дыщалъхуари дыщапӏарикӏ ара. Городым дыкъакӏуэри городым илъэс дапщэ хъуа, куэд хъуа мы если куэд щӏауэ дыдэс городми. Зызэрыцӏыхуари а городыра, зы лэжьапӏэм дыӏута, зы овощной базэм тӏури дыщылэжьати, абы щысцӏыхуауэра. Унагъуэ сыщихьам щыгъуэ сызэрыхьа унагъуэр тхьэмадэ симыӏэу, сабийхэр цӏыкӏуу, си пщыкъуэ нэхъыщӏэ дыдэр згъэпскӏыу мис ауэдэу цӏыкӏуу сахыхьащ. Ахэр си быну фӏэкӏ зэи сыбжаӏым. Быным хуэдэу слъэгъуащ. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэм Ленэ си гугъэщ ар къыхэзгъэщар. Хьэгъуэлӏыгъуэ яӏаӏым, мис мыр я хьэгъуэлӏыгъуэщ, жари. Хьэгъуэлӏыгъуэ ар щхьэусыгъуэ хуэхъуар сытыт? А гугъуехьырат хьэмэрэ? Хьэуэ. Зым Мыбы сыщишэ пщыхьэщхьэм аварие дыхъури, мыбы и анэшыпхъум. И нысэ ди гъусащ, сахьурати, гъуэгум де аварие дыщыхъущ абыми, а цӏыкӏу мыгъуэр иукӏати, хьэгъуэлӏыгъуэ ящӏаӏым, зыри диӏаӏым. Си гуащэр фызабэт, Тхьэ схуимыщӏри жысӏаӏым, схуищӏын хуейуи сигу къэкӏыхаӏым, ауэдэ гузэвэгъуэ и шыпхъум илъэгъуауэ сэ хьэгъуэлӏыгъуэ Тхьэ схуимыщӏрэ жысӏэу зэи жызмыӏэнурат. Аращ ауэдэу хьэгъуэлӏыгъуэ тхуамыщӏу къыщӏэнар. Къыдихыжу езгъэщӏыну сыхуеяӏым. Щхьэгъусэ зэрыщхьэщымытым щхьэӏэ си гур хупихыу гъымэ сыдэгъыу, гуфӏэм сыдэгуфӏэу, ауэдэу сыкъэгъуэгурыкӏуащ. Зэи, зэи мыр къысхуэфщӏэ, мыр къысхуэфхь жиӏаӏым. Уи сумкэм тхылъымпӏэжь сыт изу илъхьи, уэ сэ къысхуэпхь псор ящӏэ. Тхылъымпӏэ къикуэ сумкэми, ауэдэу къакӏуэ. Ауэдэу къэхьыжи, къэхьи, къакӏуэ жиӏэу. Е мыхуэдэу фыщыт, е мыхуэдэу фщӏы жиӏэу зэи сыт щхьэкӏи къыдэныкъуэкъуаӏым. Дызэрыхуейуэ дигъэпсэуат, дахуэдэу зытщӏми, дахуэдэу дыщытми, псори фӏэдахэу, фӏэӏэфӏу. И бын мащӏэм тегужьеикӏауэ ауэдэу екӏуэкӏащ и гъащӏэр. Дэри абы и гъащӏэр дэдгъэпсынщӏащ зэрытлъэкӏкӏэ. А гугъуехь къом къикӏуар щыдгъэгъупщэну дыхэтащ. Унэ щэ тщӏащ, жери Лимозэ къыхигъэща Музычыр. Щэ тхьэ фщӏа. Фэ езыр щӏалэ дыдэу фызэрыша къыщӏэкӏынт. Илъэс пщыкӏуий апрелым сыхъуауэ сентябрым сахьащ. Пщыкъуэ цӏыкӏуиплӏу щиӏэкӏэ дызэрыпсэун ӏуэху зетхуэу щӏэддзащ. Ди сабийхэр цӏыкӏу щӏыкӏэ лъапсэ дымыхуэмэ, акӏэ тхузэфӏэкӏыжынукъым жытӏэри, мыбдежым псоми къакӏуэурэ щӏы къаубыдти, дэри дыкъакӏуэщ абыми щӏы къэдубыдри. Пхъэунэ цӏыкӏу итщӏыхьщ мис мыдейми, пхъэунэ цӏыкӏум дыщӏэсащ, свети димыӏэу, гази димыӏэу. Сэ сощӏэж а пхъэунэ цӏыкӏум Ар ягъэуври, абы дыщӏэсу, гъэмахуэ хъунт, абы дыщӏэсурэ унэ кърагъажьэри, хуэмурэ зэ зы пэш ящӏым, унащхьэ тралъхьам, сэ сщӏэрэ ауэдурэ дыщӏэсащ, гугъу дехьащ. Сэ сынэхъыжьти, нэхъ мамэ нэхъ сыдэӏэпыкъуу. Папэ мылажьэу хъутэкъымэ, мамэ сыдэӏэпыкъуу схузэфӏэкӏкӏэ псы къэхьын хуейми, сыцӏыкӏуами, сощӏэжыр крантӏ ауэду псы къэзыша куэд щыӏэтэкъыми, шейныч цӏыкӏур сӏыгъыу псыхьэ сызэрыкӏуэу щыта сощӏэж, сыцӏыкӏут. Абы щыгъуэ Маринэ гущэм хэлъу жиӏэу мамэ зэрыжиӏар сощӏэж, Маринэ гущэм хэлъу ауэду дыкъэӏэпхъуа. Си гуащэшыпхъум фэтыджэн уэздыгъэ щысхуихьам электричество уэздыгъэ къысхуишауэ къысщыхъуат. Мис а ятӏэунэм ятӏэ лъэгу цӏыкӏур илъу ауэду. Итӏанэ тхузэфӏэкӏыр арат, тлъэкӏыр арати, пэшитӏ тщӏащ. Пэш цӏыкӏуитӏ тщӏыри, пэш цӏыкӏуитӏми си пщыкъуэри щыӏащ, си пщыпхъухэри, си пщыпхъури си пщыкъуэхэри щыӏащ. Унэ къыдэмэщӏэкӏ хъури, аргуэру унэ тщӏащ, щэӏым плӏэ тщӏащ. Пэшитӏыр къыпытщӏэжащ. Аргуэру нысэ къэтшащ, сабий яӏэ хъуа сытащ. Ауэдурэ унэ къыдэмэщӏэкӏыу хуежьэри, тхьэ иджыри тӏэкӏу дымыщӏу мыхъуну жытӏэри, мис мыдей ущӏэкӏыу мыбдежым моукӏэ щыӏэ унэри, мохэр псори къыпытщӏэжри, зэуэ и щхьэр тӏэтыжри, мис мы дызыщӏэсыр моуэду тщӏыжащ иджы. Сытым дей зы унагъуэ дыпсэуащ, уи бын си бын диӏаӏым, ууейри сысейри, ууей усысейуэ, мис ахуэдэу зыми быныр хуэдгъэлъапӏэу, сэ сысейхэри ауэдэу ягъэлъапӏэу. Сэ Мадинэ Лимозэ иужькӏэ Сомгъура сыкъыхыхьащ, Сомгъур унагъуэм. Лимозэ и щхьэгъусэ, сэ абы Пӏытӏэ сызэреджэр, и цӏэ зэи жысӏакъым. Пӏытӏэрэ си щхьэгъусэмрэ десять лет я зэхуакут, адрейхэр зы къэмынэ псори зым нэхърэ зы нэхъ цӏыкӏужу ди ужьым итхьэти, Лимозэрэ Пӏытӏэрэ дэ дякум дэлъ лъагъуныгъэр, дэ дякум дэлъ ӏэфӏагъыр, дэ дякум дэлъыр мамэ мыгъуэр яхэту къыдэзытар аращ. Ди мамэ мыгъуэм Лимозэрэ Пӏытӏэрэ я гъусэурэ псоми кърагъэшащ, псори ирагъэджащ. Псори унагъуэ зырыз дахъуа дащӏащ. Мишэрэ Лимозэрэ я дей сыкъызэрахьэлӏар сэ. Си лэгъунэри мыбы я унэращ щызиӏари. Тхьэ, айтӏур къебгъажьэмэ, кӏыхьу жыпӏэфынум. ӏейуэ гугъу ехьа тӏурикӏи. Сабийхэр зым нэхърэ зы нэхъ цӏыкӏуу, си гуащэр пасэу фызабэу къэнати, къэхъур къыдэкӏыр абы къыдей къишу, мис сэ си щхьэгъусэр строительнэр къиухри, еджэхукӏэ мыбы щыӏа, къишэри мис сэ мыбы сыкърихьэлӏауэра, и мыдей дапщэрэ дыщыӏащ хъарзынэу, хъарзынэу зыхуей тхуагъазэу, мащӏэ фӏэкӏа имыӏэми, апхуэдэу япэм апщыгъуэм апхуэдэу зыхуей хуэзауэ бэлыхьи псори щыӏэтэӏыми, лэжьапӏэм сыкъыщикӏыжым щӏэщыгъуэу иӏэ пленэу къэсыжат, иӏэ джы пщтыру иӏэ дыгъашхэ мис апхуэдэу, дахэу, гуапэу унагъуэм сыкъызэрихьэрэ апхуэдэу фӏэкӏа зэи и псалъэ ӏей зэхэзмыха. Нэхъ балигъ дыхъум, къуажэм дыкъыдэкӏым, ди щхьэ псори зэтхьэлӏар шынэхъыжьымрэ Лимозэ нобэ зи махуэр. Уей, унэ цӏыкӏум дыщӏэсам, сэрикӏ, мырикӏ, Аматин мыгъуэ димыӏэжрикӏ, мырам щытхьар дэ ди щӏалэгъуэр. Абы къизгъэкӏыр Иджыпсту хьэл-щэн тхэлъ дахэр, щабагъэр, псори зыхуэфащэр Музэчыррэ Лимозэрэ къахэкӏыу щытмэ. Дехьащ унагъуэкӏи гугъу. Адэ къыщхьэщымытым анэ закъуэкӏэ гугъущ бынитху упӏыну, быних упӏыну, щӏалэ защӏэу. Ауэ щӏалэхэми Алыхьым и шыкуркӏэ псомикӏи еджахэр, лэжьыгъэ хъарзынэу яӏэу мэлажьэхэр. Абыхэм щхьа согуфӏэ сэрикӏ. Уэри къэкӏуахэми папэ хуэдэ щыӏэ фӏэкӏа къызэмыпсэлъа. Гугъу дехьами дгъуэтэжа. Я гуэныхь сыхуейкъым, яхуэсщӏари, дауэдэу сахущытами, зыри ящыгъупщаӏым. Нобэр къыздэсым пщӏэ нэмыс дяку илъу, лъагъуныгъэ дякум дэлъу, зэнысэгъуитхури ди пщыпхъури шыпхъу зиӏэм едмыгъэхъуапсэу, ари ди шыпхъуу мис ауэдэу допсэу. Гузэвэгъуэ диӏэм, гуфӏэгъуэ диӏэми япэ къэсри, дызыгъэлъапӏэри, псори си нысэгъуэращ, си пщыкъуэхэращ, пщыкъуэфӏ сиӏэщ. А цӏыкӏухэм жаӏэращ, Лимозэ, икӏи уди анэщ, икӏи уди нысэщ, икӏи уди шыпхъущ. Я ӏэр ӏэтауэ къызбгъэдыхьу фӏэкӏа игъащӏэм я ӏэр къашияӏым си пщыкъуэхэм. Си нысэгъуэр ӏэплӏэ ба зыхуэтщӏу фӏэкӏ, зым и жагъуэ хъуну зым зы псалъэ жиӏаӏым. Итӏанэ сэ унагъуэм сынэхъыжьти, а цӏыкӏухэр зэрызэкӏэрысшхэн, а цӏыкӏухэр зэрызэлъагъун, зэрыӏыгъын зэрыхуейр сытым дей яжесӏэт. Зым жыс мыхуэдэу уи нысэгъум жиӏар пщӏэрэ? Сыт жиӏар? Тхьэ сигу къэкӏам хуэдэу сыкӏуэну сыхуейм, слъагъуну сыхуейм, жиӏам жысӏэт. Адрейм дей сыкӏуэти, Тхьэм уэду къыпхужиӏам, нэкӏуа уи дей нэкӏуэну сигу къэкӏахьэщ. Я шхынхэр, я псэукӏэ зыгуэркӏэ захъуэжами сщӏэӏым абыхэм сеплъыну сигу къэкӏащ, сыкӏуэну сыхуейщ, жиӏащ сэ. Э-э, къэкӏуахэрэт жаӏэу, мис ауэдэу я кум лъагъуныгъэ ӏэфӏ дахэ дэлъхьу сытым дей сахущытащ. Зы махуи пщыкъуи нысэгъуу сыбжаӏым, Мадинэ. Гуащэрэ тхьэмадэу унагъуэм илъэс щэщӏрэ ирэ хъуащ сыкъызэрыхыхьэри, айтӏум нэмысрэ пщӏэрэ яхуэсщӏу а апхуэдиз илъэс бжыгъэм сыдекӏуэкӏащи, иджы сыхущӏегъуэжаӏым, иджы сыхущӏегъуэжынукъым, Алыхьым жиӏэмэ. Езыхьэр цӏыху ӏэсу, псалъэмакъыншэу, Сэмгъурхьэ я цӏыхухъухьэр Гу зэрылъыптащи, цӏыху щабэхьэщ, цӏыху ӏэсэхьэщ, езы къаугъэншэу, псалъэмакъыншэу хуэдэу щытщ. Дэ зэнысэгъухэр зэнысэгъуитху дохъухэр. Нэхъыжьыр Лимозэу къытхэтщ, Алыхьым жиӏэм. Абы губзыгъагъэ ӏэджи къыджиӏащ дызэрыщытынухэр, унагъуэм езыри къызэрыхыхьар, гуащэ диӏэуэ абы зэрыбгъэдэтар. Пщӏэуэ хуищӏахэр, мис ахэр къыджиӏэуэ Лимозэ къытхэтащ. Абы дызригъэсам хуэдэу дэри икӏи абы и лъагъуэм дытетурэ дрикӏуащ. Унагъуэм псалъэмакъ зэи диӏакъым, зэнысэгъуитхуми сэ еплӏанэу сыщытурати, псори дызэгурыӏуэу, дызэдэӏуэжу дызэдэпсэуахэщ. Зыгуэркӏэ дыщыуами, а ди нысэгъу нэхъыжьхэм Апхуэдэу фыщымыт, мыпхуэдэу фызэрыщытыну жыфӏэнур мис мыпхуэдэущ. Унагъуэм благъэ къыщӏыхьами сытми ӏэнэр хутедгъэувэну, дакӏэлъыплъыну абыхэм ауэдэу дагъэсащ. Музэчыррэ Лимозэрэ быниплӏ зэдапӏащ. Псори унагъуэу игъэтӏысыжахэщ. Нобэ зэщхьэгъусэхэр бынхэм я быныжхэм я ехъулӏэныгъэхэм дэрэжэгъуэ кърат. Узыщыгуфӏыкӏын ӏуэхугъуэхэри мащӏэкъым. Псори гъащӏэм хэзэгъауэ, псэукӏэ дахэ яӏэу, бжьыпэр яӏыгъыу зыпэрыт лэжьыгъэр ирахьэкӏыу апхуэдэщ. Нэхъыщӏэхэри къакӏэрыхуркъым. Нэтыныр щыдгъэхьэзырым ирихьэлӏэу, зэщхьэгъусэхэм япхъу нэхъыжь Мадинэ и къуэрылъху цӏыкӏу Кӏэрашэ Абдулсэлим Германием щекӏуэкӏа бэнэкӏэ хуитымкӏэ зэхьэзэхуэм текӏуэныгъэр къыщихьауэ хъыбар зэхахащ. Дапхуэдиз гугъуехь дыблэмыкӏами, нобэ тӏуэтэжащ, жаӏэ абыхэм. Дызэакъылэгъуу, дызэгурыӏуэу, дызэчэнджэщу, сыт иӏысымкӏи дызэхуэарэзыуэ мис ауэду декӏуэкӏати, дауэдиз гугъуехь димыӏами, къыдэхьэлъэкӏаӏым. Игъащӏэм къилэжьа зыри лъэныкъуэ иригъэзаӏым, сэ сабийм сахэсу унагъуэм сщӏэнуӏами, е ятӏэ зехьэнуми, е кыбыж згъэжынуми, кыбыжи згъэжам, шкатури сщӏам, сытри сщӏам, мыр мылажьэ хъунутэкъым, быныр гъэшхэн хуейт, пщыкъуэ пщыпхъур арати. Сэ пщӏантӏэм сыдэсащ зыкъомрэ, ди бынхэр зыкъаӏэтыху сытыху. Дауэду гугъу демыхьами, къыдэмыхьэлъэкӏыу, мис ауэду нобэ дыкъэсащ. Псалъэмакъ уей диӏа, димыӏа мыбы дэ зэикӏ. Диӏауэ щытми унагъуэм щӏэкӏакъым. Ди псалъэмакъ унэм къинэжу, ӏэпыхуа зым къищтэжу ауэдэу дыздэпсэуа. Адэр нэхъ гущабэт, ауэ мамэ дыщыцӏыкӏум дызэрэнамэ занщӏэу папэ фыжесӏэжынущ жиӏэти, дэ дышынэт, ауэ папэ егъащӏэм и макъ къиӏэтау, зыгуэр къыджиӏау, къыщӏыхьэжам псынщӏэ ӏейуэ щэху дыхъут. Мамэ ауэдизкӏэ губзыгъэ ӏущти, дэ абы жиӏэр занщӏэу ди фӏэщ хъути, щэху цӏыкӏу дыхъут, мис ауэдурэ мамэ жиӏэм дедаӏуэу, папэ, папэщ а зи унафэ жытӏэу, мис ауэду дыкъэхъуащ. Папэ и макъ лъагэу ӏэтауэ зэи зэхэтхаӏымэ. Мамэ жиӏэмкӏэ уже псори тэмэм цӏыкӏуу хъут дэ. Гъуэгур дигъэлъагъу, гъуэгур тхухишт. Мис моуэду фщӏы, мис мыр нэхъыфӏ хъунущ, мыр мыращ тэмэм, мис моуэду фщӏымэ, фӏы дыдэ хъунущ, жиӏэу мамэ дигъэущийт. Папэ, мис мыбыхэм зэрыжаӏащи, зэи зыри къыджиӏаӏым, зэи къытщӏэкӏияӏым, ауэ пщӏэ нэмыс хуэтщӏт. И шынагъэ тӏыгът. Япэ дыдэр аращ мамэ дызэригъасэу щыта. Нэхъыжьым пщӏэ хуэфщӏын хуейщ. Япэм автобусхэр щыӏэу щыта, автобусым зэгъусэу дитӏысхьами, зэи ущыс хъунукъым, нэхъыжь къитӏысхьам цӏыху щыту зэи фымытӏыс жиӏэу, жывмыӏэныпхъэ жывмыӏэ. Сыт зыхэфхамикӏи, сыт жаӏэу зыхэфхами, сыт флъэгъуами, абдежым де зыщывгъэгъупщэ. Зыри флъэгъуаӏым, зыри зыхэфхаӏым. Ари хьэл дахэу къытхилъхьащ. Бзэгу зепхьэну гуэныхь ӏейщ, зыгуэр быубыну гуэныхь ӏейщ, зыгуэрым зыгуэр къыбжиӏэми дыжумыӏэ, едаӏуэ, абы и гум илъыр къыбжиӏэуращ, абы и гум илъыр къыбжиӏар епхьэжьэ хъунуӏымэ, ӏущу фыщытын хуейщ, губзыгъэу фыщытын хуейщ. Абы жиӏахэр дэ иджысту тхэлъщи, гугъуи дехьым, ди нэгъуэщӏым, ди зыхэс, дызыхэс лъэпкъхэри догъэпэж, абы дызэригъэсам дытетщи, дэ ди дейхэр зэрызэхэтыр долъагъур икӏи ещхьыркъэпсу дызыхэс унагъуэхэри, сэри пщыкъуиплӏ сиӏэщ, пщыпхъуитӏ сиӏэщи, ахэр псорикӏи дызэкъуэтарэт, дызэгъусарэт, мис мыбыхэм езгъэщхьу, кхъа дызыхуэвгъазэ, дызыкъуэвгъэт, дызэрывгъэлъагъу, дызэкӏэлъывгъакӏуэ жысӏэу. Мис ауэду мыбы щыслъэгъуар яжесӏыжу, селъэӏуу, дызэрывгъэлъагъу жысӏэу, мис ауэдурэ дэри дызэрызыкъуэтыным яужь диту, ди пщыпхъур икӏи фӏыуэ зэрытлъагъун, мис мамэ зэрилъэгъуам ахэр фӏыуэ зэрытлъагъун, ди нысэгъухэри аращ, дызэмыпсалъэу, мынэгъуэщӏу, мис мамэ дызэригъэсам тету щытмэ, уи гури зэӏухауэ упсэууэ щытмэ, зэи гугъу уехьынукъым, ущӏэукӏытэни уиӏэнукъым, ущӏэшынэни уиӏэнукъым. Хъыджэбзитӏыр уей япэ къыщалъхуам щыгъуэ Щӏалэ жыхуей хуэдэу, щӏалэм сехъуапсэ хуэдэут. Ауэ Щӏали Алыхьым къыдитащ, щӏалэрэ хъыджэбзищрэ. Хъыджэбзыр нэхъ гумащӏэ. Щӏалэ, щӏалэ, зи щӏалэ, цӏыхухъур ауэдэ. Дэ къытщыгуфӏыкӏыу, дащыгуфӏыкӏыу ауэдэу дыздопсэу. Махуэ къэс къокӏуэ, мой ди гъунэгъум дей мэпсэури, зы махуэ дамыгъэкӏ хуэдэу, мыбыкӏэ щыблэкӏкӏэ къоувыӏэри, ди малъхъэ арикӏ. Япэ щӏыкӏэ мыбыкӏэ къокӏуэхэр. Дауэ фыщыт жаӏэ къыджаӏэри, итӏанэ я дейкӏэ кӏуэжура, ауэдэ лъагъуныгъэ я кум илъри. Сахуэарэзыщ псомикӏ. Ди щӏалэм къиша и щхьэгъусэр и гур узу къыщӏэкӏ мыгъуэри, щӏалэ цӏыкӏу яӏэ хъуауэ нысащӏэ мыгъуэр лӏащ. Япэ къэтша нысащӏэр. Лӏэри щӏалэ цӏыкӏур къытхуэнащ. Щӏалэ цӏыкӏур спӏащ. Тпӏащ. Адрей тпӏами ещхьу акъыл хэтлъхьэну нэмыс насып моуэ дгъэгушхуэу. Дедэхащӏэу. Анэ зимыӏэр гугъущ, арэзы щӏыгъуейщ икӏи. Ауэ арэзы зэрытщӏынкӏэ, игу дахэ зэрытщӏынкӏэ дыхэтащ сытым дей. Игъащӏэм дызэмыпсэлъауэ, зэнэзэпхъум хуэдэу дыздэпсэууэ а цӏыкӏур лӏэ мыгъуэри, си къуэр къанэри, къытхуишэжыни имыдурэ, сытми дахэкӏэрэ тедгъэхьэщ нысащӏэ къыхуэдгъуэтри, зэрыдгъэлъагъуащ абыми. И цӏэр Мадинэщ, ауэ сэ Динэкӏэ соджэ. Динэ ауэдэу къэтшащ икӏи жесӏащ, Динэ, къыумылъхуами уи бынщ, жэнэтми уишэфынущ, жыхьэнэмэми уишэфынущ. Уи ахърэтыр къызэрыблэжьщ, мыр анэншэ цӏыкӏущи, мамэ псалъэм ӏейуэ хуэныкъуэщ. Едэхащӏэ, зыбгъэдэшэ. Мамэкӏэ фӏэкӏи емыджэ, ашхъэ хуейми, зыгуэрым ехъуэпсами, зыгуэр къищэхуну хуейми, мамэ. Си гуащэ тхьэмадэр цӏыхуфӏейщ, си гуащэри къыздоӏэпыкъу постоянно икӏи сыдоӏэпыкъу. Зэи си жагъуэ ищӏакъым, и жагъуи сщӏакъым. Дызэгурыӏуэу, дызэдэӏуэжу ауэ дыдопсэу. Дэ ди унэри хьэщӏэ кӏуапӏэщ постоянно цӏыхухэр къытхуэкӏуэу. Ауэдэу дыщытщ, ди пщыпхъухьэри къокӏуэж. Си тхьэмадэри цӏыхуфӏщ, цӏыху дыщэщ. Зэи жагъуэ, си жагъуэ ищӏакъым. Зэгурыӏуэ зэдэӏуэжым нэхъ нэхъ насып зыри щыӏэкъым. Ар ди унагъуэ илъу допсэу. Псалъэмакъыншэу упсэууэ щытмэ, абы нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым икӏи ара насыпыр. Дагъэӏуэтэжащ ди къуэмрэ ди нысэмрэ ди бынхэм. Ди бынхэм дауэдэу гугъу демыхьами, лъагъуныгъэ къытхуаӏэу, къытхуэгузавэу, къытхуэгумащӏэу къытхущытурэ гугъуехьри, хьэлъэри сытри зыхэтщӏаӏым. Къыддаӏыгът сытрикӏи. Музэчыррэ Лимозэрэ фӏыуэ ялъагъу зыдэс хьэблэр, я гъунэгъухэр икӏи зэкӏэлъокӏуэхэр. Гъэсэныгъэм ехьэлӏауэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ абы, жеӏэ Музэчыр. Хьэблэфӏ дыдэсщ псорикӏ. Къуажэм къикӏа защӏэ хуэдэу зэрыцӏыкӏум дымдежым щӏэмытышхуэ губгъэшхуэу щытати, губгъуэм зыгуэр ящӏыхьу, етщӏыхьурэ, етщӏыхьурэ ауэдурэ къуажэ дыхъуа мыбдеж нэхъ вторая линия. Зы унагъуэм хуэдэу дыдопсэу тхьэ Мыбдежым къуажэ псори къуажэ зырызыххэм къэтӏысахэр. Я щӏалэгъуэу, здэкӏуэ ямыӏэу мыбы къакӏуэрэ унэ тӏэкӏу щащӏэрэ ауэдурэ къуажэ дыхъуари. Дызопсэу. Дызэгуроӏуэ. Гуфӏэгъуэ диӏэми, гузэвэгъуэ диӏэми, псори къызэхуосыр. Къыддаӏэт, тхьэ дэри апхуэдэу дахущытщ. Ауэдэу десауэ зыгуэрым зы махуэ тщыщ зымылъэгъуауэ щымы дэнэ дэнэ мыздэкӏуар хуэдэу къэтлъыхъуэ хуэдэ. Музэчыррэ Лимозэрэ я унэр сыт щыгъуи хьэщӏэ кӏуапӏэщ. Къоблагъэ къуэшхэр, шыпхъухэр, благъэщӏэхэр, къоблэгъэж хъыджэбзхэр. Унагъуэм илъ хуабагъым, дахагъэм кърешалӏэ ахэр. Икъукӏэ нобэ догуфӏэ, апхуэдиз гъащӏэ къызэрагъэщӏам. Уей гугъу ехьам езыхьэрикӏ мытынша, ауэ иджыпсту къыздэсам догуфӏэри еуэ. Щхьэмахуэ хъуащ. Нтӏэ, щхьэмахуэ хъуащ. Бын дыгъэ яӏэщ. Къуэрылъху-пхъурылъху куэду яӏэщ Алыхьым. А цӏыкӏухэр абы и жьауэм хуэдэкӏэ дэтӏыгъащ, дэтӏыгъынущ. Апхуэдизу фӏыуэ дызэролъагъури зэхэмыс хъунукъым. Алыхьым ди къуэш нэхъыжь Денис Алыхьым догъэпсэу. Тхьэм фигъэпсэу ди анэхэ, Тхьэм фигъэпсэу ди адэхэ, фи бынхэм насыпыр яӏэу, адыгэ цӏыхур фыпсэу. Тхьэм фигъэпсэу ди анэхэ, Тхьэм фигъэпсэу ди адэхэ, фи бынхэм насыпыр яӏэу, адыгэ цӏыхур фыпсэу. Куэдрэ, куэдрэ фыдиӏэу, ирегушхуэ ди хэку, акъыл хъуэхъухэр жыфӏэфу, ирекъабзэ ди нэгу. Акъыл хъуэхъухэр жыфӏэфу, ирекъабзэ ди нэгу. Тхьэм фигъэпсэу ди анэхэр, Тхьэм фигъэпсэу ди адэхэр, фи бынхэм насыпыр яӏэу, адыгэ цӏыхур фыпсэу. Дуней дахэр мамыру, ди адыгэр зы фыхъу, ирекӏуэд залымыгъэр, дэ ди лъэпкъыр псэуху. Ирекӏуэд залымыгъэр, дэ ди лъэпкъыр псэуху. Тхьэм фигъэпсэу ди анэхэр, Тхьэм фигъэпсэу ди адэхэр, фи бынхэм насыпыр яӏэу, адыгэ цӏыхухэр фыпсэу. Фи бынхэм насыпыр яӏэу, адыгэ цӏыхухэр фыпсэу. Браво, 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 браво. Алыхьым куэд ӏейрэ тхуигъэузыншэ, насып гуфӏэгъуэ яӏэу, узыншагъэ быдэ яӏэу, Алыхьым куэд ӏейрэ игъэпсэу. Алыхь Талэм фӏыщӏэ хузощӏ. Ауэдиз илъэс бжыгъэкӏэ мамэрэ папэрэ зэгъусэу зыкъуэмыхыу Алыхь Талэм къытхуигъэфэщащ ахэр апхуэдизрэ ди гъусэну, дызэгъусэу. Иджыри Алыхьым солъэӏу, я Алыхь, иджыри тхуэгъэпсэу, иджыри куэд ӏейрэ дяпэ Алыхьым иригъэт, узыншэу, дгъэгуфӏэфу, я зыхуейр къыдэплъам къатщӏэу, нэхъыбэ хуэтщӏэфарэт, нэхъыфӏу тлъэгъуарэт, нэхъыбэу дыбгъуэдэсарэт жытӏэу, мис ахэр тхузэфӏэкӏыу, ахэр яхуэтщӏэфу дяпэ Алыхьым куэдрэ иригъэт. Сыхуейщ сехъуэхъуну си пщыкъуэ нэхъыжь. Адэм хуэдэу къыдбгъэдэтащ. Цӏыху щабэу дунейм тетщ. Дахэу тетщ, унагъуэр зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу, зэдэпсэухьу апхуэдэщ. Я бынхэри апхуэдэуэ дахэхьэщ. Унагъуэ псори исхьэщ, хъыджэбзхэри щӏалэми къишауэ зы щӏалэ яӏэщи, нысащӏэри апхуэдэу хъарзынэу яхэтщ. Унагъуэ зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу здэпсэу апхуэдэхьэщ. Ӏей унагъуэ дахэхьэщ. Дэри абыхэм дыдэплъейуэ апхуэдэу идогъэхьэкӏ. Алыхьым куэдрэ дяпэ иригъэт. Илъэс тхущӏрэ уи щхьэгъусэм убгъэдэсыну. Си адэри апхуэдизрэ мыпсэуа, си къуэш нэхъыжь нэхъыжьри абы Абы къыкӏэлъыкӏуэри апхуэдизрэ мыпсэуа, ар зэрыдэпсэум хуэдизрэ дунейм ехыжам. Алыхьым дяпэкӏэ дяпэ куэдрэ ӏэфӏыкӏэ иригъэт. Я бын я гуфӏэгъуэу ялъагъу, я внук, я внучкэм я гуфӏэгъуэу ялъагъу куэдрэ дяпэ иригъэт. Алыхьым тхуигъэузыншэ иджыри куэдрэ. Куэбжэ зэӏуахын хуейуэ щытмэ, гуфӏэгъуэкӏэ Алыхьым къыӏухауэ, Алыхьым цӏыхур ягъэблагъэу цӏыху, цӏыхум гуапэ яхущыту Алыхьым куэдрэ тхуигъэпсэу. Алыхьым мис иджы къахуэна гъащӏэм, я Алыхь иджыри къэс къэтпсэуар сыт жаӏэуэ, гъащӏэм гу щызыхуэн Тхьэм тӏури ищӏ. Си щхьэ сыкъапщтэм, си анэ, си адэ сэрыхуэрэзым хуэдабзэу сахуэрэзыщи, я Алыхь гъащӏэ дахэ, гъащӏэ, гъащӏэ, гъащӏэ тынш Алыхьым къарит. Гугъу ехьами яӏуэтэжауэ, я бынкӏи мис псори унагъуэ зырызщ Алыхьым и шыкуркӏэ. Гугъу, гугъу, ар жыпӏэкӏэ вообще къыпхуебжэкӏынукъым, абы зым фӏэкӏым зым фӏыхьурэ гъащӏэм ӏэджэми тридзащи, а зытридзахэри Дахэу ӏукӏуэтри мис дахэ защӏэу къызыхэнэжауэ зыхэсхьэщи, нэхъыфӏыж Тхьэм я гъащӏэр ищӏ. Сэ си щхьэ сыкъапщтэм тӏуми ӏейуэ сахуэарэзыщи, щапхъэ зытепхын адэ-анэщ, щапхъэ зытепхын гуащэ тхьэмадэщ. Пщыкъуэ нысэгъущи, Алыхьым я гъащӏэр дахэу иригъэгъащӏэ. Илъэс щэныкъуэ хъуауэ нобэ здэпсэу гурэ псэкӏэ зыгъэлъапӏэ дэ ди унагъуэр. Алыхьым куэдрэ дяпэ иригъэт, абы я жьауэм Алыхьым куэдрэ дыщӏигъэт, абы я ущиикӏэм, абы я ӏущыкӏэм, абы я лъагъуныгъэ айтӏум я кум дэлъыр. Айтӏур зым зыр пщӏэ хуищӏу, зым зыр игъэлъапӏэу зэрыщытым хуэдэу нэхъыфӏыжу Алыхьым илъэсищэ айтӏум къыздагъэщӏауэ Алыхьым дигъэхъуахъуэ.